les révolutions. Quand l'arabe altéré, dont le puits n'a plus d'onde, a plié le matin sa tente vagabonde et suspendu la source au flanc de ses chameaux, il salue en partant la citerne tarie et, sans se retourner, va chercher la patrie où le désert cache ses eaux. Que lui fait qu'au couchant, le vent de feu se lève et, comme un océan qui labore la grève, comble derrière lui l'ornière de ses pas, suspend de la montagne où courait la vallée, où s'aimant flot durci la dune amoncelée. Il marche et ne repasse pas. Mais vous, peuple assis de l'Occident stupide, à me pétrifier dans votre orgueil timide, partout où le hasard sème vos tourbillons, vous germez comme un gland sur vos sombres collines, vous poussez dans le roc vos stériles racines, vous végétez sur vos sillons, vous taillez le granit, vous entassez les briques, vous fondez tours, cités, trônes ou républiques, vous appelez le temps qui ne répond qu'à Dieu, et comme si des jours ce Dieu vous eût fait maître, vous dites à la race humaine encore à naître, vie, meurt, immuable en ce lieu. Récrépit le vieux mur écroulé sur ta race, garde que de tes pieds l'empreinte ne s'efface, passe à d'autres le joug que d'autres t'ont jeté. Sitôt qu'un passé mort te retire son ombre, dis que le doigt de Dieu se sèche et que le nombre des jours, des soleils est compté. En vain la mort vous suit et décime sa proie. En vain le temps qui rit de vos babelles, les bras, sous son pas éternel, insecte endormi. En vain ce laboureur irrité les renverse. Oh, secouant le pied, les sème et les disperse, comme des palais de fourmis. Vous les rebâtissez toujours, toujours de même, toujours dans votre esprit vous lancez anathème, et qui les touchera dans la postérité, et toujours en traçant ces précaires demeures, hommes aux mains de nage et qui fondés aux heures, vous parlez d'immortalité, et qu'un siècle chancelle ou qu'une pierre tombe, que Socrate vous jette un secret de sa tombe, que le Christ lègue au monde un ciel dans son adieu. Vous vengez par le fer le mensonge qui règne, et chaque vérité nouvelle ici-bas saigne, du sang d'un prophète ou d'un dieu. De vos yeux assoupis, vous aimez les écailles, semblables aux guerriers armés pour les batailles, mais qui dort enivré de ses songes épais. Si quelque voix soudaine éclate à votre oreille, vous frappez, vous tuez celui qui vous réveille, car vous voulez dormir en paix. Mais ce n'est pas ainsi que le Dieu qui vous somme entend la destinée et les phases de l'homme. Ce n'est pas le chemin que son doigt vous écrit. En vain le cœur vous manque et votre pied se lasse. Dans l'œuvre du Très-Haut le repos n'a pas place. Son esprit n'est pas votre esprit. Marche. Sa voix le dit à la nature entière. Ce n'est pas pour croupir sur ces champs de lumière que le soleil s'allume et s'éteint dans ses mains. Dans cette œuvre de vie où son âme palpite, tout respire, tout croît, tout grandit, tout gravite, les cieux, les astres, les humains. L'œuvre toujours finie, toujours commencée, manifeste à jamais l'éternelle pensée. Chaque halte pour Dieu n'est qu'un point de départ. Gravissant l'infini qui toujours le domine, plus il s'élève, et plus la volonté divine s'élargit avec son regard. Il ne s'arrête pas pour mesurer l'espace. Son pied ne revient pas sur sa brûlante trace. Il ne revoit jamais ce qu'il vit en créant. Semblable au faible enfant qui lit et balbutie, il ne dit pas deux fois la parole de vie. Son verbe court sur le néant. Il court, et la nature a ce verbe qui vole, le suit en chancelant de parole en parole. Jamais, jamais demain ce qu'elle est aujourd'hui. Et la création, toujours, toujours nouvelle, monte éternellement la symbolique échelle que Jacob rêva devant lui. Et rien ne redescend à sa forme première. Ce qui fut glace et nuit devient flamme et lumière. Dans les flancs du rocher, le métal devient or. En perles au fond des mers, le lit des flots se change.
l'éther en s'allumant devient astre, et la fange devient homme et fermente encore. Puis un souffle d'en haut se lève, et toute chose change, tombe, périt, fuit, meurt, se décompose, comme au coup de sifflet des décorations. Jéhovah d'un regard lève et brise sa tente, et les camps des soleils suspendent dans l'attente leur sainte évolution. Les globes calcinés volent en étincelles, les étoiles des nuits éteignent leurs prunelles, la comète s'échappe et brise ses essieux, elle lance en éclats la machine céleste, et de mille univers, en un souffle, il ne reste qu'un charbon fumant dans les cieux. Et vous, qui ne pouvez défendre un pied de grève, dérobez une feuille au souffle qui l'enlève, prolongez d'un rayon ses orbes éclatants, né dans son sablier qui coule intarissable, ralentir d'un moment, d'un jour, d'un grain de sable, la chute éternelle du temps. Sous vos pieds chancelants, si quelques cailloux roulent, si quelques peuples meurent, si quelques trônes croulent, si l'aile d'un vieux siècle emporte ses débris, si de votre alphabet quelques lettres s'effacent, si d'un insecte à l'autre un brin de paille passe, le ciel s'ébranle de vos cris. Regardez donc, race insensée, les pas des générations, toute la route n'est tracée que des débris des nations. Trônes, hôtels, temples, portiques, peuples, royaumes, républiques sont la poussière du chemin. Et l'histoire, écho de la tombe, n'est que le bruit de ce qui tombe sur la route du genre humain. Plus vous descendez dans les âges, plus ce bruit s'élève en croissant, comme en approchant des rivages, que bat le flot retentissant. Voyez passer l'esprit de l'homme, de Thèbes et de Memphis à Rome, voyageur terrible en tout lieu, partout brisant ce qui l'élève, partout de la torche ou du glaive, faisant place à l'esprit de Dieu. Il passe au milieu des tempêtes, par les foudres du Sinaï, par les verges de ses prophètes, par les temples d'Adonai. Foulant ses jougs, brisant ses maîtres, il change ses rois pour ses prêtres, change ses prêtres pour des rois. Puis, broyant palais, tabernacle, il sème ses débris d'oracles, avec les débris de ses lois. Déployant ses ailes rapides, il plonge au désert de Memnon. Le voilà sous les pyramides, le voici sur le Parthénon. Là, cachant au regard de l'homme, les fondements du pouvoir, comme sous d'un temple mystérieux, là, jetant au vent populaire, comme le grain criblé sur l'air, les lois, les dogmes et les dieux. Là, de cet assaut de paroles, il guide Alexandre au combat, l'aigle sanglant du Capitole, sur le monde à son doigt s'abat. L'univers n'est plus qu'un empire. Mais déjà l'esprit se retire, les peuples, poussant un cri, comme un navet dessein d'esclaves, dont on a brisé les entraves, se sauve avec un débris. Levez-vous, Gaule et Germanie, l'heure de la vengeance est là. Des ruines, c'est le génie qui prend les rênes d'Attila. Loi, forum, Dieu, faisceau, tout croule, dans l'ornière de sang tout roule, tout s'éteint, tout fume. Il fait nuit, pour que l'ombre encore fasse mieux éclater l'aurore du jour où son doigt vous conduit. L'homme se tourne à cette flamme et revient la regardant. Charlemagne en fait la grande âme dont il anime l'Occident. Il meurt, son colosse d'empire en lambeaux vivants se déchire comme un vaste et pesant manteau fait pour les robustes épaules qui portaient le rein et les Gaules, et l'esprit reprend son marteau. De ces nations mutilées, son peuple naît sous ses pas,
race barbare et mêlée que leur mère ne connaît pas. Les uns édontés et farouches, les autres rongeant dans leur bouche les morts des tyrans ou des dieux. Mais l'esprit, par diverses routes, à son tour leur assigne à toutes un rendez-vous mystérieux. Pour les pousser où Dieu les mène, l'esprit humain prend son détour et revêt chaque forme humaine selon les hommes et les jours. Ici conquérant, il balaie les vieux peuples comme livrés. Là, sublime navigateur, l'instinct d'une immense conquête lui fait chercher dans la tempête un monde à travers l'équateur. Tantôt il coule la pensée en bronze palpable et vivant, et la parole retracée court et brise comme le vent. Tantôt, pour mettre un siècle en poudre, il éclate comme la foudre dans un mot de feu, liberté. Puis, dégoûté de son ouvrage, de mots qui tonnent davantage, il réveille l'humanité. Et tout se fond, croule et chancelle, et, comme un flot du flot chassé, le temps sur le temps s'amoncelle, et le présent sur le passé. Et sur ce sable où tout s'enfonce, quoi donc, ô mortels, vous annonce l'immuable que vous cherchez? Je ne vois que poussière et lutte, je n'entends que l'immense chute du temps qui tombe et dit « Marchez ». Marcher. L'humanité ne vit pas d'une idée. Elle éteint chaque soir celle qui l'a guidée. Elle en rallume une autre à l'immortel flambeau. Comme ces morts vêtus de leur parure immonde, la génération emporte de ce monde leurs vêtements dans le tombeau. Là, c'est leur Dieu. Ici, les mœurs de leurs ancêtres. Le glaive des tyrans, l'amulette des prêtres, vieux lambeaux, vilaillons de culte ou de loi. Et quand après 1000 ans dans leur caveau on fouille, on est surpris de voir la risible dépouille de ce qui fut l'homme autrefois. Robe, toge, turban, tunique, pourpre, bure, sceptre, glaive, faisceau, hache, houlette, armure, symbole vermoulu fonde sous votre main, tour à tour au plus fort, au plus fourbe, au plus digne, et vous vous demandez vainement sous quel signe monte ou baisse le genre humain. Sous le vôtre, aux chrétiens, l'homme en qui Dieu travaille change éternellement de forme et de taille. Géant de l'avenir, à grandir destiné, il use en vieillissant ses vieux vêtements, comme les membres élargis font éclater sur l'homme les langes où l'enfant est né. L'humanité n'est pas le bœuf à courte haleine, qui creuse à pas égaux son sillon dans la plaine et revient ruminer sur un sillon pareil. C'est l'aigle rajeuni qui change son plumage et qui monte affronter de nuage en nuage de plus hauts rayons du soleil. Enfants de 6000 ans qu'un peu de bruit étonne, ne vous troublez donc pas d'un mot nouveau qui tonne, d'un empire éboulé, d'un siècle qui s'en va, que vous font les débris qui jonchent la carrière. Regardez en avant et non pas en arrière, le courant roule à Jéhovah. Que dans vos cœurs étroits, vos espérances vagues n'écroulent pas sans cesse avec toutes les vagues. Ces flots vous porteront, hommes de peu de foi. Qu'importe bruit et vent, poussière et décadence, pour vous qu'au-dessus d'eux la haute providence déroule l'éternelle loi. Vos siècles page à page épellent l'évangile. Vous n'y lisiez qu'un mot, et vous en lirez 1000. Vos enfants plus hardis y liront plus avant. Ce livre est comme ceux des Sibylles antiques, dont l'augure trouvait les feuillets prophétiques, siècle à siècle arrachés au vent. Dans le foudre et l'éclair, votre verbe aussi vole. Montez à sa lueur, courez à sa parole, attendez sans effroi l'heure lente à venir. Vous,
enfant de celui qui, l'annonçant d'avance, du sommet d'une croix vit briller l'espérance sur l'horizon de l'avenir. Cet oracle sanglant chaque jour se révèle, l'esprit, en renversant, élève et renouvelle. Passagers ballottés dans vos siècles flottants, vous croyez reculer sur l'océan des âges, et vous vous remontrez, après 1000 naufrages, plus loin sur la route des temps. Ainsi, quand le vaisseau qui vogue entre deux mondes a perdu tout rivage et ne voit que les ondes s'élever écroulées comme deux sombres murs, quand le maître a brouillé les nœuds nombreux qu'il file, sur la plaine sans borne il se croit immobile, entre deux abîmes obscurs. C'est toujours, se dit-il dans son cœur plein de doute, même onde que je vois, même bruit que j'écoute, le flot que j'ai franchi revient pour me bercer. Elle est comptée en vain, mon esprit se consume, c'est toujours de la vague et toujours de l'écume, les jours flottent sans avancer. Et les jours et les flots semblent ainsi renaître, trop pareils pour que l'œil puisse les reconnaître, et le regard trompé s'use en les regardant. Et l'homme, que toujours leur ressemblance abuse, les brouille, les confond, les gourmands et t'accuse, Seigneur. Il marche cependant. Et quand sur cette mer, las de chercher sa route, du firmament splendide il explore la voûte, des astres inconnus s'y lèvent à ses yeux. Et, moins triste, au parfum qui souffle des rivages, au jour tiède et doré qui glisse des cordages, il sent qu'il a changé de cieux. Nous donc, si le sol tremble au vieux toit de nos pères, ensevelissons-nous sous des cendres si chères, tombons enveloppés de ces sacrés linceuls. Mais ne ressemblons pas à ces rois d'Assyrie qui traînaient au tombeau femmes, enfants, patrie, et ne savaient pas mourir seuls, qui jetaient au bûcher avant que d'y descendre, famille, amis, coursiers, trésors réduits en cendres, espoir ou souvenir de leurs jours plus heureux. Et, vivant leur empire, leur dieu à la flamme, aurait voulu qu'aussi l'univers n'eût qu'une âme, pour que tout mourût avec eux.